Assalamualaikum Bapak. Waalaikumsalam. Apakah benar dengan Bapak Bayu, umur 21 tahun, asal Ciamis? Benar. Perkenalkan, saya perawat Hilmi Muhammad Faisal dari Poltekkes Kemenkes Tasikmalaya. Saya bertugas dari dinas pagi dari jam 7 sampai jam 2 siang. Di sini saya akan melakukan tindakan batuk efektif yang bertujuan untuk mengeluarkan sekret atau dahak. Apakah Bapak bersedia? Bersedia. Apakah ada yang ditanyakan? Tidak. Baik Pak, tindakan ini memerlukan waktu 5 sampai 10 menit. Baiklah, saya akan persiapkan alatnya terlebih dahulu. Kangkap. Baik Bapak, izin membuka selimut. Di sini saya akan memeriksa terlebih dahulu. Baik Bapak, ternyata dahak Bapak terdapat di paru-paru sebelah kanan. Bapak, saya persilakan untuk duduk. Apakah sudah nyaman? Sudah. Baik, Bapak minum terlebih dahulu ya. Bapak sekarang tarik napas terlebih dahulu ya. Napasnya dari hidung keluar dari mulut. Keluarkan, tarik, keluarkan. Baik. Sekarang saya akan pasang handuk. Sekarang Bapak pegang ini ya. Nanti dahak Bapak batuk, terus dahaknya dikeluarkan ke sini ya Pak. Saya akan menepuk punggung Bapak sambil tarik nafas ya Pak. Yes. Nanti di hitungan ketiga Bapak bisa keluarkan dahaknya di situ. Tarik nafas, keluarkan, keluarkan. 1, 2, 3, keluarkan Pak. Tarik nafas lagi, keluarkan. Tarik nafas. 1, 2, 3. Baik Pak, sudah ya.
pakas handuk ya Pak. Sekarang Bapak minum lagi. Baik Bapak bisa tidur kembali. Saya akan periksa lagi ya Pak. Baik Bapak, untuk dahaknya sudah berkurang. Apakah Bapak sudah enakan? Alhamdulillah. Baik Bapak, tindakannya sudah selesai. Saya akan kembali lagi ke ruang perawat. Bapak, saya akan memeriksa Bapak kembali pada pukul 10. Apakah ada yang ditanyakan? Tidak. Baiklah, jika Bapak butuh saya, bisa pencet bel di belakang. Kalau begitu saya permisi.